Arkadaşlar bugün sizlerle Yağmur, Azra ve Gül TV'ye hoş geldiniz. Tabi adımızı değiştirmedik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kılığımı görüyorsunuz. Şimdi sizi güldürmek için bir sürü videolar çekeceğiz. Geçelim. Anneciğim gördün mü? Torunum bize en lüks restoranta getirmiş. en lüks restoranta getirmiş. Affedersiniz arkadaşlar. Tekrardan alayım. Anneciğim gördün mü? Aldım. Sen Burada şey gösteriyor. Ne gösteriyor? Bak bu gösteriyor. Tamam zaten çekiyor. Arkadaşlar kamera arkası geçeriz. Geçtik. Anneciğim gördün mü? Anneciğim gördün mü? Torunum bize en lüks otele getirmiş. Her yer çok güzel. Bir de torunumu kötülerdin. Sus. Bana o çocuğunu savunur mu bakayım? Allah Allah. Sen çok bir iş yapıyor. Bana bir daha bağırma. Torunu da bana kayım. Torunu da bana kötüleme. Ben tuvalete gidiyorum. Bak bir de bana bağır. Oğlum. Merhaba hanımefendi. Nasıl yardımcı olabilirim? Yok ben yemek falan yemeyeceğim. Yemek falan sorarsan bana. Benim torun bir rezerve yaptırmış da bize. Onu bir buluversen bana. Hemen bakayım. Burada İngilizce bir şeyler yazıyor. Evet tamam. Teyze bu hazırladığınız yemek Avustralya'da. Ne? Teyze dur. Nasıl olur bu? Nasıl olur? Anne ne oldu? Bak. Sakin ol, sakin ol. Oğlum ne yaptığını biliyor musun sen? Ne yapmış, ne yapmış? Bize Bir ayı. dakika. Sakin ol bir anne. Anne! Ama anne diyorum ama bak beni de şaşırttın yeter. Tamam. Bak bir de el kaldırıp koş şunu ellerini. Tamam koyuyorum. Oğlunun ne mızırlık yaptığını biliyor musun? Bize ayırdı öğretsene ta Avustralya. Arkadaşlar şaşırıyoruz. Affedersiniz. gerekiyor. Anneciğim bir sürü... Dur, nereye gidiyorsunuz? Ne oluyor ya? Anneniz bir sürü şey yedi işte. Hesabı nerede? Ne dediniz? Duyamadım. Bir şey demedim. Aman. Şöyle bir geziyorum ama otelde de bir şey yok. Aa, şuna bak. Ay, maşallah maşallah. Bir de bana gelsin. Yerim ben seni. Elif edeyim de bana bunu alsın. Ben gidelim. Kaca buldum. Kaca buldum. Kaca buldum. Kaca buldum. Kaca buldum. Kaca buldum. Arkadaşlar ikinci bölümü istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar bize ikinci bölümümüzü istiyorsanız bize like atın, abone olun. Tabii siz atmayın. Atmasanız da atmayın demiyorum ama atmasanız da biz yine ikinci bölümü çekeceğiz. 3'e varacağız. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Neyse boş ver. Ne diyeceğim? Hadi görüşürüz. Git.